Madame la Présidente de la Confédération, Monsieur le Conseiller fédéral, Mesdames et Messieurs, bonjour et bienvenue à cette conférence de presse. Nous allons aborder plusieurs thèmes lors de cette conférence de presse. Le Conseil fédéral a pris ce matin un certain nombre de mesures préventives concernant la situation actuelle en Tunisie, en Côte d'Ivoire et en Iran. Nous aborderons ces thèmes lors de cette conférence de presse. Et puis, Monsieur Johan Schneiderman parlera également du thème des taux de change, la problématique des taux de change et de l'euro en quatrième thème de cette conférence de presse. Vous avez demain aussi, vous avez reçu l'annonce il y a quelques minutes d'une deuxième conférence qui porte sur les thèmes qui ont été traités aujourd'hui au Conseil fédéral, mais qui se déroulera demain avec Madame la conseillère fédérale Doris Leuthard, la chef du DTEC. Cette conférence de presse se déroule à l'Eigerplatz, dans les locaux de Bern Mobile, puisqu'il s'agit de questions d'infrastructure, mais c'est une conférence de presse du Conseil fédéral. Donc je vous verrai demain également lors de cette deuxième conférence de presse. Voilà pour les thèmes qui vont être abordés aujourd'hui. Je ne sais pas si vous avez d'autres questions avant qu'on passe à ces thèmes concernant la séance du Conseil fédéral qui s'est déroulée aujourd'hui. Ça n'est pas le cas. Je pense que les thèmes que je vous ai annoncés vous intéressent. Donc on va passer directement à ces thèmes. Je dois préciser encore que Madame la Présidente de la Confédération doit se rendre à une séance de commission à 14 h. Donc elle nous quittera au plus tard 5 à 10 minutes avant 2 h. Donc nous traiterons les questions concernant ces deux sujets qui sont la Côte d'Ivoire et la situation en Tunisie tout de suite avec vos questions et ensuite nous prendrons congé de Madame la Présidente de la Confédération. Madame la Présidente, vous avez la parole. Bonjour, Mesdames et Messieurs, meine Damen und Herren. Der Bundesrat hat heute an seiner heutigen Sitzung beschlossen, allfällige Gelder des früheren tunesischen Präsidenten und seines Umfeldes in der Schweiz mit sofortiger Wirkung zu sperren. Er hat auch entschieden, allfällige Gelder des nicht wiedergewählten Präsidenten des Elfenbeinküste, Laurent Gbagbo, und seines Umfeldes in der Schweiz mit sofortiger Wirkung zu sperren. Damit will der Bundesrat jegliches Risiko einer Veruntreuung von staatlichen tunesischen und Elfenbeinküsteneigentum vermeiden. Entschuldigung, excusez-moi pour mon allemand. La Suisse, vous le savez, Mesdames et Messieurs, a mis en place un système véritablement performant pour que des fonds illégaux n'arrivent pas en Suisse dans notre place financière, pour protéger notre place financière. Nous ne voulons pas que, lorsqu'il y a des indices que cet argent ait été volé à des populations pauvres dans le monde, est-ce que cet argent ne retourne pas vers ces populations et ne profite pas au développement des pays concernés. Vous savez que la Suisse est pionnière dans ce domaine. Nous avons adopté une loi sur l'argent des potentats qui va entrer en vigueur le 1er février 2011 et c'est dans ce cadre-là et avec cette philosophie que le Conseil fédéral a pris les décisions d'aujourd'hui. Donc je les répète en français, il a décidé d'une part de bloquer avec effet immédiat d'éventuels fonds en Suisse de l'ex-président tunisien Ben Ali et de son entourage, et également de bloquer avec effet immédiat d'éventuels fonds en Suisse du président déchu Laurent Gbagbo, ainsi que de son entourage. Il a d'autre part décidé de bloquer les biens de ces personnes en Suisse en interdisant notamment toute aliénation d'immeubles ou d'autres biens. Par ces mesures, nous désirons éviter tout risque de détournement de ces fonds avant que leur origine ne soit clairement déterminée. L'ordonnance du blocage entre en vigueur aujourd'hui pour une durée de 3 ans. Le Conseil fédéral évite ainsi que d'éventuels avoirs acquis illicitement ne soient transférés à l'étranger avant que la Tunisie ou la Côte d'Ivoire n'aient eu la possibilité de demander une entraide judiciaire en matière pénale pour obtenir la restitution de ces avoirs. Pour ce qui concerne la situation en Tunisie, la violence et des manifestations ont secoué ce pays ces derniers jours. L'ex-président Ben Ali a quitté le pays, le président du Parlement a été nommé comme président ad intérim.
Outre d'autres indices, on sait que les membres de l'entourage de M. Ben Ali, qui détenaient toutes des positions dominantes dans l'économie et la finance, ont effectué un certain nombre de voyages en Suisse ces derniers mois. Selon l'expérience, de tels voyages peuvent être utilisés pour des transactions financières et le dépôt d'avoirs dans des établissements bancaires suisses. Vu ces derniers développements, le Conseil fédéral tenait à agir très rapidement et à tout mettre en œuvre pour éviter que la place financière suisse ne puisse être utilisée pour détourner des fonds depuis la Tunisie dans le cas précis. La Commission de politique extérieure, je voudrais le souligner aussi, du Conseil des États, a demandé au Conseil fédéral de prendre des mesures dans ce sens lors de sa séance du lundi dernier. Concernant la Côte d'Ivoire, la situation dans ce pays reste très tendue. Il y a actuellement deux gouvernements, un gouvernement du président Gbagbo qui de facto dispose du pouvoir et un gouvernement qui est reconnu par la plus grande partie de la communauté internationale et en particulier par les pays africains, l'Union africaine, la CEDEAO, également la francophonie. C'est le régime du président Ouattara. Et la Suisse a reconnu également la victoire électorale de M. Ouattara. L'Union européenne a, sur la base de cette situation, bloqué les avoirs de M. Gbagbo et de son entourage. Les USA ont également bloqué certains avoirs. L'Union européenne a pris sa décision le 15 et il était donc important que la Suisse vienne très rapidement avec une décision pour éviter précisément le contournement par la Suisse des mesures décidées par l'Union européenne. Donc, très clairement, avec cette décision, la Suisse veut éviter que notre place financière serve d'endroit pour cacher des fonds qui auraient été illégalement pris aux populations concernées. Ce que vous pouvez me poser comme question, c'est de me dire est-ce que cette mesure touche des immeubles, des avions, ou est-ce qu'elle touche que des avoirs, de l'argent? Tous les avoirs et les biens des personnes mentionnées qui sont mentionnés dans l'annexe des ordonnances. Il y a deux ordonnances, une pour la Côte d'Ivoire et l'autre pour la Tunisie, sont couverts. Une autre question très certainement que vous auriez envie de vous poser, c'est est-ce que cette mesure n'arrive pas trop tard? Encore une fois, pour la Côte d'Ivoire, je vous ai répondu que l'Union européenne avait pris sa décision le 14 et qu'elle était entrée en vigueur le 15 janvier et que dès lors, il y avait des risques de détournement qui ne devaient pas être minimisés. Mais au vu des informations et de la connaissance des choses que nous avons aujourd'hui, il est très peu probable que des fonds de ces personnes aient été transférés ces derniers jours, vu l'obligation de diligence qui incombe aux intermédiaires financiers suisses. Donc très très peu probable. Vous pouvez également vous demander est-ce qu'il y a des avoirs en Suisse? Est-ce qu'on sait quelque chose? Est-ce que vous avez une liste? Il y a des indices dans les deux cas que tel pourrait être le cas et c'est la raison pour laquelle les mesures que nous prenons ont un effet aussi de prévention et de précaution. Vous comprendrez que je ne peux pas vous dire beaucoup plus sur ces indices. Et dans le rapport que les décisions du Conseil fédéral d'aujourd'hui ont avec la nouvelle loi sur la restitution de l'argent des potentiels, qui est appelée la loi Duvalier, quelles sont les relations entre cette loi et son entrée en vigueur et les décisions d'aujourd'hui? La loi rentre en vigueur donc le 1er février, elle n'est pas encore formellement entrée en vigueur, mais elle s'appliquera à des fonds bloqués que si une procédure d'entraide judiciaire en matière pénale n'a pas pu aboutir. Donc, à l'heure actuelle, s'il y a donc défaillance de la part de l'État requérant. En l'occurrence, aucune demande d'entraide judiciaire n'a pour l'instant été adressée à la Suisse et c'est assez compréhensible. Dans un cas, on est pratiquement en avance, dans l'autre cas, la décision est prise en adéquation et en opportunité avec la période de temps.
Ce que je voulais vous dire encore comme conclusion, c'est que ces mesures vont dans le sens d'encourager ces deux États à demander des procédures d'entraide judiciaire en matière pénale pour que nous puissions avancer au-delà du blocage des fonds et à éviter qu'entre-temps des biens puissent quitter la Suisse. Donc effet de prévention, mais aussi effet incitatif pour les encourager à demander une entraide pénale en matière judiciaire. Voilà, mesdames et messieurs, ce que je souhaitais dire. Merci, Madame la Présidente. On passe à vos questions. Monsieur Behrenbold. Ja, ich habe zwei kurze Fragen. Erstens, woher wissen Sie, dass es sehr wahrscheinlich ist, dass in den letzten Tagen keine entsprechenden Fonds bewegt wurden in der Schweiz oder aus der Schweiz? Haben Sie da eigene Untersuchungen angestellt oder wie geht das? Und zweitens, haben Sie sich formell auf die Verfassung gestützt für diesen Entscheid oder kann man einfach dieses Gesetz voranwenden? Alors, pour ce qui concerne votre première question, il existe une obligation de diligence de la part des intermédiaires financiers. Et franchement, si des personnes originaires d'un de ces deux États avaient voulu, ces derniers jours, transférer des fonds, ça ne serait pas très intelligent. Dans la mesure où, vu la situation et l'obligation de diligence, l'information serait immédiatement parvenue chez nous. C'est la raison pour laquelle je peux vous dire qu'il est très peu probable que des fonds aient été transférés ces derniers jours. La deuxième question, est-ce que vous vous êtes appuyé sur la Constitution? Oui, sur l'article de la Constitution 184, alinéa 3, qui est un droit d'urgence. Oui, Monsieur Petigna. Oui, Monsieur Simonazzi a évoqué l'Iran. Est-ce que des mesures ont été prises concernant les sanctions demandées par l'ONU envers l'Iran? Et puis, est-ce que ces sanctions, si jamais le Conseil fédéral avait pris une décision, ne nuiront pas au rôle de médiateur de la Suisse dans les affaires, notamment les relations pour les États-Unis? Mon collègue Schneiderman répondra à cette question. Il est responsable du dossier et donc c'est le prochain sujet qui sera évoqué par mon collègue. On prendra ce sujet donc tout à l'heure. On reste sur les deux premiers sujets. Monsieur Moser. Sie sprechen da von einem Umfeld, wo man die Gelder blockiert hat. Ist das nur vom Präsidenten oder der ganzen Regierung? Oder wie viele Leute sind eigentlich da betroffen? Es handelt sich um eine Liste von Personen, die verschieden ist für den beiden Staaten. In Falle Tunesien, es handelt sich um ungefähr 40 Personen und die Namen sind in den Annex gelistet, die betroffen sind, die Namen der Personen, die betroffen sind. Es handelt sich nicht nur um den Präsidenten, aber auch es handelt sich auch um ihren Umfeld, das heißt leur entourage. Nicht nur die Frau. Oui. Monsieur Alonso. Oui. Mais est-ce que concrètement, il y a eu des tentatives de retrait de fonds? Écoutez, ces derniers jours? Je vous ai répondu qu'il y avait des indices. Je vous ai dit que je ne vous dirai pas plus que ça. Monsieur Gumi. Madame la Présidente, appréciation politique de votre part, est-ce que vous avez vraiment l'impression que la Tunisie est en marche vers un régime démocratique ou est-ce que vous avez l'impression que M. Ben Ali parti, les anciens tenants du pouvoir, finalement vont juste se recycler peut-être sous une autre étiquette? Alors nous avons évidemment un certain nombre d'informations qui nous parviennent de notre ambassade en Tunisie et nous avons également une appréciation de la situation, sauf qu'il est encore... la situation est encore incertaine, de sorte qu'il ne m'est pas possible de vous donner une orientation sûre à l'heure qu'il est. Je peux simplement exprimer les espoirs de la Suisse que le gouvernement sera véritablement un gouvernement démocratique qui respecte ses minorités et qui respecte les droits humains et la liberté d'expression. Mais pour l'instant, il est encore un peu tôt de faire une évaluation définitive de la situation, ce que ne font pas non plus les Tunisiens sur place. Monsieur Ramsaï.
Ja, Frau Bundespräsidentin, wer ist eigentlich im Bundesrat für die Umsetzung dieses Antipotentatengesetzes zuständig? Ist das Ihr Departement und wer, ja oder nein, gibt es eigentlich eine Überwachung möglicher weiterer Problemkundschaft, die dann mit großen Vermögenswerten, die Sie geplündert haben, in Ihren Ländern die Flucht ergreifen könnten? Ist man da vorbereitet? Und meine Frage noch an Herrn Schneider-Ammann ganz konkret. Wie lange haben Sie jeweils gebraucht, wie viele Stunden, wenn Sie für Ihre Schneider-Ammann Group 20 Millionen ins Ausland transferieren mussten oder zurück? Ich habe nicht ganz Ihre erste Frage verstanden. Wer ist im Bundesrat zuständig für diese Fragen? EDA. Für diese Vorlagen ist das EDA. Sind Sie vorbereitet? Gibt es eine Liste von weiteren möglichen Problemkunden, die sich da ins Ausland absetzen könnten? Haben Sie den Überblick oder werden Sie dann wieder überrascht und warten 5 Tage, bis Sie handeln? Nous analysons la situation dans les différents pays de manière permanente. Nous sommes informés par nos ambassades des évolutions. Et au cas où c'est nécessaire, comme vous le voyez, le Conseil fédéral peut prendre des décisions très rapides sur la base de l'article 184, alinéa 3. Il y avait encore une question adressée à Monsieur le Conseiller fédéral Schneider-Ammann. Est-ce que vous souhaitez commenter? Also 20, meine sehr verehrten Damen und Herren, 20 Millionen hinein oder hinaus. Meine Unternehmensgruppe hatte, glaube ich, diese Chance nicht. Die Geschäftsvolumina waren nicht so groß. Aber ich weiß schon, was Sie antippen. Sie wollen wissen, ob man das elektronisch verschieben kann. Das kann man. Und dann geht es sehr schnell. Also Kontoumbuchung ist in Bruchteilen von Sekunden gemacht. Das muss nicht der Koffer übers Schiff und übers Meer sein. Mais il y a encore une fois un devoir de diligence de la part des intermédiaires financiers. C'est la raison pour laquelle je répète, il est très peu probable que ces derniers jours, des fonds aient été transférés à cause de ce devoir de diligence des intermédiaires financiers. Et c'est clair que dans la situation de ces 2 pays dont il est question ici, la situation étant tendue, la situation étant une situation de crise, il est clair que les intermédiaires financiers sont par nature beaucoup plus attentifs dans le cas de fonds qui bougeraient pour ces pays. Monsieur Rebatté. C'est un peu dans le prolongement de cette question, et je pourrais dire au fond, à partir de quel moment est-ce qu'on devient un potentat pour être concerné par la loi? Parce que ni M. Gbagbo, ni M. Ben Ali ou son entourage n'ont été suspectés de dérober peut-être le bien de leur peuple du jour où ils sont tombés, ou 3 semaines avant, quand il y a eu des problèmes. Et c'est pas un peu surprenant de découvrir finalement que la loi ne permet de se poser la question et finalement d'intervenir sur décision du Conseil fédéral qu'une fois qu'ils sont tombés et que les autres ont déjà pris les mêmes décisions, sans que même vous sachiez s'il y a des fonds et sans que même les banques ou les protagonistes, là où des fonds peuvent avoir été déposés, ne vous aient averti auparavant, parce qu'on croyait que c'est comme ça que ça fonctionnait. Donc d'abord, il y a un certain nombre d'indices, comme je vous l'ai dit. Ensuite, la situation devient digne d'être examinée lorsque des biens publics sont susceptibles de pouvoir être vendus et réalisés à des profits personnels de ces personnes. Et en général, ça arrive une fois qu'il y a doute, problème ou qu'ils ne sont plus au pouvoir. Donc c'est le cas de la Côte d'Ivoire. M. Gbagbo est toujours au pouvoir, il détient de facto le pouvoir en Côte d'Ivoire, mais il est face à un autre président reconnu par la communauté internationale. Et là, vous avez le risque que des biens publics puissent être réalisés et donc pris au peuple auquel ils appartiennent. Hein, c'est des biens publics. Si vous avez un immeuble qui est au nom de la Tunisie ou de la Côte d'Ivoire et que cet immeuble est revendu et transféré sur un compte personnel, là, vous avez un problème. Là, vous devenez un potentat. Oui, mais le fameux clan Traboulsi, pour parler de la Tunisie, dont on dit qu'il, au fond, ponctionne l'économie depuis des années, etc., ça ne date pas d'il y a 3 semaines, cela. Et la question c'est, est-ce qu'il y avait déjà eu, que ce soit pour M. Gbagbo ou pour l'entourage de M. Ben Ali, est-ce qu'il y avait déjà eu de la part des banques des notifications d'existence en Suisse
avant, disons, ces toutes dernières semaines où, en effet, tout le monde s'accorde à parler de potentat. Mais enfin, la Suisse n'a pas attendu hier pour critiquer les problèmes de droits de l'homme ou de M. Ben Ali. Vous l'avez fait il y a bien des années. Lorsqu'il y a demande d'entraide judiciaire de la part d'un État qui réclame des fonds publics qui auraient été transférés sur des comptes personnels, là, nous entrons en action. C'est la loi sur les avoirs des potentats. On peut bloquer l'argent, on peut le confisquer, etc. On peut le rendre. Mais il faut qu'il y ait une demande d'entraide judiciaire et elle est effectivement difficile à mettre en place lorsque la personne en question ou son entourage sont encore ou font partie du gouvernement ou de son entourage. On a vu ce genre de cas par exemple avec les fonds Mobutu. Monsieur Jeanneret. Y a-t-il des risques que ce blocage interfère au fond avec la marche de l'économie intérieure de la Tunisie? Je ne sais pas, par exemple, sur l'approvisionnement en matières premières ou qu'il y ait des interactions entre ce blocage et l'économie intérieure? Mais je peux difficilement vous répondre parce qu'encore une fois, on a des indices. On a maintenant les moyens de bloquer l'argent si ça se révèle, si ces indices se concrétisent. Mais on sait, d'après les statistiques de la Banque nationale de 2009, qu'il y aurait 621 millions de francs d'origine tunisienne. En Suisse, on ne sait pas à qui ils appartiennent encore aujourd'hui. Ça nécessite qu'il y ait investigation et que l'ordonnance d'ailleurs permet, et ça c'est intéressant, c'est une information que je pourrais vous donner, les deux ordonnances permettent d'enjoindre maintenant les intermédiaires financiers de rechercher d'éventuels avoirs. Donc à partir d'aujourd'hui, les intermédiaires financiers on va leur demander de se mettre à rechercher ces fonds et de nous donner les informations. Avant, il y a un devoir de vigilance, mais là, si vous voulez, la pression est beaucoup plus forte parce qu'on va leur enjoindre de faire ces recherches. Monsieur Alonso. Madame la Présidente, est-ce que ce devoir de diligence dont vous parlez des banques, est-ce que ça signifie qu'il peut y avoir des mesures provisionnelles en attendant la décision du Conseil fédéral de manière théorique, et est-ce que ça a été le cas? Écoutez, le gouvernement de monsieur Ben Ali a quitté la Tunisie, c'était vendredi. Je vous ai dit qu'entre deux, il était très très peu probable que des fonds aient été bougés en Suisse ou transférés pour des raisons de devoir de diligence et parce que les intermédiaires financiers sont naturellement très attentifs à ce qui se passe dans le cas de la Côte d'Ivoire et dans le cas de la Tunisie. Donc on ne pense pas que là, avant aujourd'hui, si vous voulez, il y ait pu avoir de pareilles mesures. C'est la raison pour laquelle je vous ai dit le Conseil fédéral a décidé en temps opportun, il a décidé très rapidement. Voilà, je crois qu'on a épuisé les questions sur ce sujet. Madame la Présidente doit nous quitter. Merci Madame la Présidente. Et puis je pense qu'on va passer immédiatement au deuxième sujet, qui sont les sanctions prises contre l'Iran. Monsieur le Conseiller fédéral, vous avez la parole. Au revoir, Mesdames et Messieurs. Noch einmal, meine sehr verehrten Damen und Herren, der Bundesrat hat heute, gestützt auf das Embargo-Gesetz, beschlossen, das bestehende Sanktionsregime gegenüber dem Iran auszuweiten. Für den Bundesrat im Vordergrund für diesen Entscheid steht zuerst die Erhöhung der Rechtssicherheit. Die Erhöhung der Rechtssicherheit für die schweizerischen Wirtschaftsakteure und zusätzlich die Verhinderung möglicher Umgehungen von Sanktionsmaßnahmen unserer wichtigsten Handelspartner über die Schweiz. Also Rechtssicherheit und Prävention. In diesem Sinne, ich habe es eben gesagt, ist der heutige Entscheid eine präventive Maßnahme. Wir haben bisher keine Hinweise, konkreten Hinweise, dass solche Geschäfte getätigt werden. In den vergangenen Monaten war für schweizerische Unternehmungen allerdings nicht immer klar, ob der Bundesrat in naher Zukunft weitergehende Maßnahmen gegenüber Iran beschließen würde, was die Planung von Geschäftsbeziehungen mit Partnern im Iran erschwerte. Andererseits führte die unterschiedliche Rechtslage in der Schweiz und den umliegenden Ländern gerade für international tätige Unternehmen zur Anwendung der strengeren Bestimmungen, wie sie vornehmlich in der EU schon galten. Diese Unsicherheit wird nun beseitigt.
Auch der Anreiz, aus der Schweiz heraus Geschäfte zu tätigen, die aus der EU nicht möglich sind, fällt weg. Damit entgeht die Schweiz dem möglichen Vorwurf, von den Sanktionsmaßnahmen seiner wichtigen Handelspartner profitieren zu wollen. Die neuen Maßnahmen ergänzen die vom Bundesrat zuletzt am 18. August 2010 beschlossene Umsetzung von Sanktionen des UNO-Sicherheitsrates. Die jetzt beschlossenen zusätzlichen Sanktionen treten morgen in Kraft. Der Bundesrat hat im letzten Sommer die UNO-Sanktionen rasch umgesetzt und die Situation weiter verfolgt. Wir stellen fest, dass ein Teil der internationalen Gemeinschaft das Niveau der Maßnahmen zwischenzeitlich verschärft hat. Die Schweiz zieht nach. Tatsächlich haben nicht nur die USA oder die EU-Mitgliedstaaten die Sanktionen verschärft, sondern auch eine ganze Reihe anderer Staaten und wichtige Handelspartner der Schweiz. So haben zum Beispiel Australien, Japan, Kanada, vor ein paar Tagen Norwegen, Neuseeland oder Südkorea in den vergangenen Monaten, Wochen und Tagen weitergehende Sanktionen beschlossen. Der Bundesrat setzt sich dafür ein, dass der Handel mit Gütern und Dienstleistungen, die von den Sanktionsmaßnahmen nicht betroffen sind, das gibt es auch. Der Bundesrat setzt sich dafür ein, dass der Handel mit Gütern und Dienstleistungen, die von den Sanktionsmaßnahmen nicht betroffen sind, weitergeführt werden kann und die entsprechenden legalen Finanztransfers nicht behindert werden. Letzte Bemerkung. Der Bundesrat wird sich weiterhin auf diplomatischer und politischer Ebene für eine Lösung des Konflikts zwischen der Staatengemeinschaft und dem Iran betreffend dessen Nuklearprogramm einsetzen und die guten Dienste anbieten. Ich fasse zusammen. Es geht um die Sicherstellung von Rechtssicherheit. Es geht um die Sicherstellung von Prävention. Und es sind die guten Dienste in der Vermittlung zwischen dem Iran und der Staatengemeinschaft, insbesondere USA, durch uns weiterhin angeboten. Das ist der Beschluss des Bundesrates heute Morgen. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Je propose qu'on prenne tout de suite les questions à ce sujet. Monsieur Moser, vous avez une première question. Ja, Herr Bundesrat, Sie haben jetzt die Sanktionen verschärft. Da frage ich mich, wie können Sie da noch die guten Dienste ernsthaft ausüben? Sind Sie denn da nicht ein bisschen einseitig gegenüber dem Iran? Also bisher war man auf den UNO-Sanktionen konnte man noch neutral sich verhalten. Jetzt ziehen Sie die USA-Sanktionen, den EU-Sanktionen nach. Inwiefern geht das noch gut mit den guten Diensten? Das ist eine ganz entscheidende und kritische Frage, das gebe ich gerne zu. Wir haben das natürlich abgewogen. Es geht darum, und da ist das Primat, dass wir unsere Wirtschaftssubjekte, die Unternehmungen rechtssichern und präventiv dafür sorgen, dass die Umgehungsplattform gar nicht erst entsteht. Das müsste eigentlich auch im Interesse Irans sein. Und auf dieser Basis werden wir jetzt sehen, wie reagiert wird. Von unserer Seite sind die guten Dienste, um weiterhin vermitteln zu können, selbstverständlich aufrechterhalten. Erlauben Sie mir da eine Nachfrage. Ich verstehe nicht ganz, wieso das auch im Interesse des Irans sein soll, dass man hier keine Umgehungsgeschäfte in der Schweiz betreibt. Auch der Iran hat wiederholt angemeldet, dass er normalisierte Verhältnisse mit Ländern wie der Schweiz kennen will. Rechtssicherheit kann nicht nur im einseitigen Interesse sein. Mit anderen Worten, was zugelassen ist an Handel, wird zukünftig wahrscheinlich wieder gemacht werden, weil jetzt die Firmen, die wissen, dass sie Produkte und Dienstleistungen nach Iran bringen, die nicht dem Embargo unterstehen, dass die möglich sind. Und das könnte dann auch im Interesse des Irans sein. Monsieur Ramsayer. Ja, Herr Bundesrat, wenn Sie Staatengemeinschaft meinen, dann sagen Sie selber, meinen Sie die USA. Es läuft da hier seit Jahren eine Kampagne der USA gegen den Iran. Und die Schweiz lässt sich vor diesen Karren spannen. Diesen Eindruck hat man. Der US-Botschafter hat kürzlich in Interviews die Schweiz ermahnt
und sich eingemischt in die Politik der Schweiz. Und wenn wir schon bei dem Thema sind, ist der Bundesrat einmal mehr vor US-Forderungen auf die Knie gegangen. Und wenn wir schon beim Thema sind, hat der Bundesrat sich auch darüber unterhalten, was er jetzt genau gegen die Spionagetätigkeit der US-Diplomaten in Genf unternehmen will, die kürzlich enthüllt worden sind. Ich beginne hinten. Das zuletzt jetzt angesprochene Thema war nicht Gegenstand der heutigen Diskussion, hat auch nichts mit dem heutigen Entscheid zu tun. Das sind zwei unterschiedliche Aspekte. Dann sage ich Ihnen mit gutem Gewissen, wir lassen uns nicht vor den Karren der Amerikaner spannen. Wir haben unsere autonomen, eigenständigen Einschätzungen gemacht und haben gesagt, wir wollen dieses Land davor schützen, dass es eines Tages als Umgehungsplattform in Erscheinung trete. Und wir wollen insbesondere eine Grundlage, eine Rechtsgrundlage schaffen, damit das Geschäft, was mit dem Iran gemacht werden darf aus europäischer Sicht, EU-Sanktionsniveau, dass das weiterhin gemacht werden kann oder sogar vermehrt möglicherweise wieder gemacht wird, wenn die Rechtsgrundlage gesichert ist. Es ist unsere Einschätzung, es ist eine autonome Einschätzung. Ich stehe mit gutem Gewissen dazu und es ist nicht irgendein Druckversuch, der auf uns ausgeübt worden wäre. Monsieur Forster. Ja, was hat das jetzt für einen Umfang, dieses Embargo, also was das Handelsvolumen anbelangt, das betroffen ist, und was die Güter anbelangt oder die Branchen? Ist das die Finanzbranche? Was kann man sich da konkret darunter vorstellen? Wenn ich Ihnen zwei Zahlen gebe, im Jahr 2010 hat die Schweiz 700 Millionen Schweizer Franken nach Iran exportiert und 41 Millionen importiert. Das sind etwa 10% weniger als im Jahr zuvor, nämlich 2009. Daraus könnte man auch ablesen, dass die Unsicherheit dafür gesorgt hat, dass Zurückhaltung geübt wurde. Und im Finanzbereich gibt es keine solchen Zahlen. Im Finanzbereich wissen wir, dass Banken mit ganz wenigen Ausnahmen sich aus dem Geschäft peu à peu zurückgezogen haben, um nicht von irgendeiner Seite her plötzlich unter Druck gesetzt werden zu können oder beteiligt zu sein an etwas, was nicht zulässig ist. Monsieur Moser. Inwiefern sind denn die Öltrader betroffen davon? Ich meine, es laufen ja in Genf und Zug laufen ja sehr viel Öl- und Gasgeschäfte auch, und die sind ja der Iran auch direkt betroffen. Da muss ich passen, ich kenne die Zahlen nicht, aber Öl ist bisher meines Wissens auch nicht auf der Liste. D'autres questions? Ça n'est plus le cas, donc je propose qu'on passe au dernier thème, qui est la question des taux de change et de l'euro. Monsieur le Conseiller fédéral, je vous donne la parole. Dankeschön. Schweizer Franken, Wechselkurs. Ich weiß, Sie wissen es, die Öffentlichkeit weiß es, ist das Thema der letzten Wochen. Ich bin persönlich auch über die Wechselkursentwicklung besorgt und nicht erst seit ich im Amt als Wirtschaftsminister bin. Ich bestätige oder halte einfach fest, dass Herr Gerber letzte Woche auf meine Bitte diesen Wirtschaftsausschuss zusammengezogen hat, eine Lageanalyse gemacht hat. Ich lege Wert darauf, dass es kein Krisengipfel war. Für uns war es eine Lageanalyse. Wir haben mit den Branchen jetzt alle Gespräche geführt. Wir haben mit Einzelfirmen Gespräche geführt. Wir sind, glaube ich, zum heutigen Tag auf aktuellstem Wissensstand. Ich habe gestern Abend den Wirtschaftsausschuss des Bundesrates zu einer Aussprache eingeladen. Die Ergebnisse dieser gestrigen Sitzung sind heute Morgen im Bundesrat, darüber ist heute Morgen im Bundesrat informiert worden, und selbstverständlich sind die Ergebnisse der Aussprache, die Staatssekretär Gerber gemacht hat am vergangenen Freitag, in die Diskussionen von gestern und heute eingeflossen. Wir haben Maßnahmen
erörtert. Ich glaube, sagen zu können, dass wir bei Bedarf auch handeln könnten. Ich komme gleich darauf zurück, aber ich will vorher ganz kurz eine Einschätzung der Lage machen. Die Lage ist ernst, wenn Sie mir das so gestatten. Einzelne Branchen und Unternehmungen leiden wirklich. Und ich komme aus einer Exportindustrie, ich glaube, das einschätzen zu können. Aber in einer Krise, meine sehr verehrten Damen und Herren, sind wir nicht. Die Schweizer Wirtschaft ist grundsätzlich nicht schlecht aufgestellt. Wir sind besser aus der Rezession gekommen oder aus der Finanzkrise gekommen der Jahre 8 und 9. Wir hatten im letzten Jahr ein Wirtschaftswachstum von mutmaßlich 2,7%. Und die Arbeitslosigkeit ist im Jahre 2010 von anfänglich 4,2 auf 3,6% Ende Jahr zurückgegangen. Das ist so ganz grob die Situation, in der wir uns befinden. Wir gehen davon aus, dass wegen der Wechselkursproblematik sich das Wachstum jetzt abschwächt über die nächsten Quartale. Fragen Sie nicht, was dann das Wachstum ist. Sie kennen die Prognosen, aber es ist immer noch Wachstum. Damit will ich noch einmal sagen, wir sind nicht in der Krise. Dann ein Wort zur Geldpolitik. Auch ich weiß, dass eine nominelle Wechselkursentwicklung allenfalls kurzfristig zumindest nur mit monetären Maßnahmen effektiv beeinflussbar wäre. Und dafür trägt die Verantwortung ausschließlich unsere Nationalbank. Und die Nationalbank ist unabhängig. Der Bundesrat hat sich auf wirtschaftspolitische Maßnahmen zu beschränken und ich bitte Sie schon jetzt, bei den Fragen dann nicht vor allem über die Nationalbank mit mir diskutieren zu wollen. Jetzt, was können wir tun? Die Konjunkturstabilisierungsmaßnahmen, die im Jahre 9 eingesetzt wurden, die sind viele davon noch bis Ende dieses Jahres abrufbar, also in Kraft. Wir studieren eine Verlängerung. Dann sind weitere kurzfristig wirksame Maßnahmen in Prüfung. Ich komme noch ganz kurz darauf zurück. Und was ganz entscheidend ist, dass wir jetzt nicht in der momentanen Krise irgendeine Umsteuerung in eine rigidere Politik machen sollten, sondern dabei bleiben, dass wir die mittel- und längerfristigen Maßnahmen treiben. Das sind Wachstumsmaßnahmen, das ist unsere Wachstumspolitik. 2 Stichworte dazu. Es geht um Standortförderung in den Jahren 12-15 und es geht zum Beispiel um die Aushandlung von Freihandelsabkommen. Also diese Art politische Unterstützung wird weiterverfolgt. Noch einmal, ich weiß, die Exportindustrie und auch der Tourismus, die sind enorm gefordert. Und ich habe sehr hohen Respekt vor den Unternehmungen und Unternehmen, die jetzt diese Zeit durchstehen. Und ich hoffe natürlich, dass es gelingt, den Unternehmungen, den Unternehmerinnen und Unternehmen gelingt, mit unseren flankierenden Maßnahmen möglichst gut aus der Wechselkurskrise herauszukommen. Ich habe vorhin gesagt, es ist nicht Krise, aus der Wechselkursproblematik herauszukommen. Ich gehe davon aus oder hoffe zumindest, dass sich das gelegentlich wieder etwas entspannen wird. Stichwort Tourismus. Der Bundesrat diskutiert, dass eine zeitlich befristete Erhöhung der Mittel für Schweiz Tourismus, wie sie im Rahmen der Stabilisierungsmaßnahmen vorgenommen wurde, eine sinnvolle Maßnahme sein kann, um einem Einbruch der Nachfrage in diesem Bereich zu begegnen. Ich rede von einer kurzfristigen Intervention, möglicherweise für die Jahre 2011 und 2012. Und es geht dann darum, dass man vor allem die Binnennachfrage positiv beeinflusst. Die Lage auf dem Arbeitsmarkt. Sie wissen, die Kurzarbeit ist ein bewährtes Mittel, um kurzfristige Engpässe überbrücken zu können.
Zurzeit gibt es immer noch aus dem Konjunkturprogramm die Möglichkeit, dass man 24 Monate lang Kurzarbeitsentschädigung bekommen kann. Dieses Programm ist auch intakt bis Ende Jahr. Auch da kann man darüber diskutieren, wann man einsetzen muss, um es allenfalls zu verlängern, sollte die Situation schwierig bleiben. Dann die wachstumspolitischen Maßnahmen noch einmal in aller Kürze. Ich habe die KTI noch nicht erwähnt. Das sind Innovationsförderungsmittel. Die gehen vorne in den Prozess, wenn der Prozess heißt, man sucht gute Ideen, man treibt die Unternehmungen über Projekte an. Ich spende das Geld lieber dort, als dass man es später, sollte die Arbeitslosigkeit auffangen müssen, dass man es in der Arbeitslosigkeit investieren muss. Ich habe die Freihandelsabkommen erwähnt. Die sind ganz entscheidend wichtig und vielleicht hier auch eine Zusatzbemerkung, wenn es gelingt, Freihandelsabkommen abzuschließen, dann verdoppelt sich in der Regel das Geschäftsvolumen mit den Partnerländern in den ersten Monaten, in den ersten 2 Jahren um einen Faktor 2. Wir sind insbesondere daran, das Freihandelsabkommen mit China voranzutreiben. Nächste Woche am WEF werden wir die ganz konkreten Verhandlungen starten. Der Bundesrat weiß, dass es auch Wechselkursgewinner gibt. Und er will diesbezüglich zusätzliche Transparenz. Und die Vorteile aus dem vergünstigten Import sollen auf die ganze Wertschöpfungskette weitergegeben werden. Heute ging es darum, im Bundesrat zu informieren. In den kommenden Wochen wird der Bundesrat dann Beschlüsse fassen können. Kurzfristig stehen die Instrumente aus dem Konjunkturförderungsprogramm zur Verfügung. Ich werde wieder informieren, wenn der Bundesrat dann beschlossen hat. Und ich hoffe natürlich, dass wir aus der Wechselkursproblematik herauskommen, ohne dass allzu viele Arbeitsplätze wegen der Wechselkurssituation in Frage gestellt wurden. Das ist das, was ich Ihnen heute in der Kürze nach der Information des Bundesrates sagen kann und sagen will. Ich werde am nächsten Montag an meiner nächsten 100-Tage-Medienkonferenz etwas einlässlicher auf das Thema zurückkommen. Voilà, merci Monsieur le Conseiller fédéral. Nous passons à vos questions. Monsieur Burkhardt. Sie sagt, neben der Bundesrat, die Gewinne sollen auf die ganze Wertschöpfungskette weitergegeben werden. Ist das einfach ein frommer Wunsch oder können Sie das auch umsetzen? Der Bundesrat kann das heute nicht die Politik kann das heute nicht umsetzen. Ich habe vorhin gesagt, wir wollen jetzt etwas zusätzliche Transparenz. Und mit der zusätzlichen Transparenz gibt es dann wahrscheinlich Diskussionen, wer bekommt von diesen Vorteilen wie viel. Und wenn diese Diskussion möglich ist, also über die zusätzliche Transparenz der Markt etwas stärker zu spielen beginnt, dann dürfte mutmaßlich die ganze Wertschöpfungskette davon profitieren, ohne dass man irgendwie dirigistisch gesetzlich eingreifen muss. Das heißt zusätzliche Transparenz, wie konkret? Ja, wir sind daran, etwas mehr zu machen als nur Stichproben, also zu verstehen, wer importiert wie viel von den Zusatzmargen wird an wen weitergegeben. Das versuchen wir jetzt etwas systematischer aufzuarbeiten. Autre question, Monsieur Studer. Also muss ich mir das vorstellen, so wie die Preissenkung von Coop und Migros, das möchten Sie flächendeckend? Ich will den Markt spielen lassen. Und damit er spielen kann, braucht es vielleicht etwas zusätzliche Transparenz. Monsieur Berlacher. Ich stelle jetzt doch noch eine Frage, die halbwegs mit der Nationalbank zu tun hat. Die stellt sich ja gegen dieses viel zitierte Gentleman's Agreement mit der Begründung, das basiere alles nur auf Gerüchten. Sehen Sie nicht einen Bedarf,
dass man diesen Gerüchten nachgeht, um diese zu entkräften? Und wenn ja, welche Instanz könnte das überhaupt machen? Ich habe mich in den letzten Wochen sehr intensiv mit dieser Frage beschäftigt. Und ich habe für mich verstanden, dass das Gentleman Agreement von 1976 letztlich nichts gebracht hat. Und das wiederum führt dazu, ganz abgesehen, dass es uns nicht ansteht, dass wir die Nationalbank dazu nicht auffordern. Monsieur Ramsayer. Herr Bundesrat, Sie haben sich ja, als Sie noch Unternehmer und Nationalrat waren, oft genug über den Bankenpolyp beklagt, der die Realwirtschaft, die produzierende Wirtschaft schädige. Jetzt wird auf den Schweizer Franken spekuliert, da verdienen Leute viel Geld und der Franken wird härter und härter. Hat wenigstens jemand im Bundesrat gefragt, ob man etwas dagegen machen könne oder etwas konkret vorgeschlagen? Ja, Sie dürfen schon davon ausgehen, dass wir uns auch mit diesem Thema beschäftigen. Ich sage ganz deutlich und meine das wirklich so, es gibt überhaupt keine Hinweise, Beweise, dass spekuliert wird. Das ist eine Vermutung, das ist eine Ansage. Es nehmen die Banken Aufträge entgegen. Ja, was ist das denn wirklich? Und da ist ganz schwierig darüber zu entscheiden, ist das jetzt gemacht, weil man den Kurswechsel nutzen will oder ist das courant normal? Ich habe versucht zu verstehen, wie sich die Volumina, die Handelsvolumina bewegen. Da gibt es Aufs und Abs, selbstverständlich, aber es ist nicht möglich, dass man Spekulation anmahnt, weil man in keinster Art und Weise Beweise dafür hat. Ganz abgesehen davon, dass, glaube ich, etwa 5% des Handels mit Schweizer Franken, im Verhältnis Schweizer Franken-Euro hier in diesem Land gemacht werden. Alles andere wird in der Internationalität abgewickelt. Und darauf hat die Nationalbank keine Einflussmöglichkeit. Und damit will ich das Thema wieder der Nationalbank übergeben. Das ist Ihre Angelegenheit. Monsieur Kliva. Oui, Monsieur le Conseiller fédéral, concernant les mesures relatives au tourisme, vous avez évoqué plus de moyens financiers pour Suisse Tourisme. Si j'ai bien compris, c'est peut-être à plus long terme et c'est des conséquences assez indirectes. Est-ce qu'il n'y aurait pas d'autres moyens à plus court terme pour soutenir le tourisme en Suisse à différents niveaux? Wir haben die Vertreterinnen und Vertreter des Tourismus konsultiert. Die sind ihrerseits in der Lage, gewisse Marketingmaßnahmen unmittelbar auszulösen. Ich habe vorhin gesagt, dass wir kurzfristige zusätzliche Mittel in Diskussion haben, um dem Standort Schweiz vielleicht ein zusätzliches Gesicht zu geben, damit der eine oder andere Schweizer möglicherweise seine Ferien weiterhin in der Schweiz macht und nicht ins günstigere benachbarte Ausland ausweicht. Das ist das, was ganz kurzfristig möglich ist. Da wird darüber jetzt im Detail debattiert und es werden dann die Gelder vom Bundesrat zu beschließen sein. Monsieur Moser, encore une question? Von wie viel Geld reden wir da, wenn Sie vom Tourismus zusätzliche Gelder sprechen? Da kann man nie genug geben, aber ich kann Ihnen die Zahl, dass sie nicht beschlossen ist heute, an die wir denken, das kann ich Ihnen heute so nicht einfach auf den Tisch legen. Y a-t-il encore une question? Ça n'est plus le cas. Dans ce cas, je propose de conclure ici cette conférence de presse et je vous laisse vous adresser à M. Christoph Hans s'il y a des demandes d'interview bilatérales. Merci, bon après-midi à tous et à demain pour la conférence de presse concernant les infrastructures.